ac yn fy mlwyddyn cyntaf yn astudio daearyddiaeth ym Mhrifysgol Aberystwyth. Astudiais i daearyddiaeth achos bod i fi diddordeb yn y byd o'n cwmpas, yn enwedig y cysylltiad rhwng pobl a'r ddaear. Yn fy nghwrs mae dewis eang o fodwylau ar gael, a'r mwyafrif allaf astudio drwy'r Gymraeg, sef pam rwyf wedi astudio 60% o fy nghwrs drwy gyfrwng y Gymraeg, sydd yn beth da i fi oherwydd nes i astudio drwy'r Gymraeg yn yr ysgol, a dyma'r iaith dwi'n teimlo'n hyderus yn ei ddefnyddio. Y peth gorau am astudio'r cwrs drwy'r Gymraeg yw bod y cynnwys yn cael ei gyflwyno yn y Gymraeg ac mae'r grwpiau dysgu yn llai o faint, sy'n golygu bod mwy o sylw yn cael ei roi i unigolion. Hefyd, fi'n trafod y gwaith o fewn darlithoedd, ysgrifennu traethodau a chymryd rhan mewn gwaith maes drwy'r Gymraeg. Dwi wedi bod yn ddigon ffodus i dderbyn ysgoloriaeth y Coleg Cymraeg a wrth Prifysgol Aberystwyth am astudio rhan o fy nghwrs yn y Gymraeg, sydd yn fudd ariannol ychwanegol. Byddwn ni'n dweud wrth unrhyw ddarpar fyfyriwr sydd â ddiddordeb i astudio drwy'r Gymraeg i fynd amdani, ac ewch draw i wefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol mwyn gweld faint o'ch cwrs allwch astudio drwy'r Gymraeg.